Ket aio muioc'h giz remplaçant quoi, me evel eo. Bon, an dra-mañ zo un istor hag a zo en em gave gant daou gamarad e-se. En em gavet e-barzh ar ru asambles hag unan e yoa un tammig saoz quoi. Hag e gamarad a c'houlennas digantañ neuze penn te peus un aer da tristian da bennak zo en em gave ganez mate. Oh, ya n'eo ket mank e c'houzout ket va va mamm mamm-gaer a zo e chom du-du-du-du-mañ bremañ. Ha ya an dra an dra a zo e wall dra e ket man sur out emmerdek an dra-se kwa. Oh, ro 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 peoc'h din. Ha hag pet petra zo ne gave ganeus ma te lan sikour ac'hanout ma ma peus sousi pe bennak kwa. Oh, ket kapot da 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 gompren En de hall edo me sellet dezhañ télévision de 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 an noz. Hag e oa me a c'hrig A vamm vamm-gaer a yoa ivez hag a hi kokokoski kwa. Hag e greiz-tout kokokoski e oa komañset da skrabañ e skouarn gant e droad a-dreñv kwa. Ha me 'moa lavaret d'ar vamm-gaer Oc'h ket kapot d'ober ar memes tra tra pario. Ya, met n'eo ket abalamour d'an dra-se da vamm-gaer a zo mouget ganez, n'eo ket abalamour da dije fachet anezhi kement-se. Nann, me kompren. An amzer ma 'm eus gellet lavaret an dra-se dezhi, ar pezh am eus lavaret dit aze, Ha Kokoski a yoa komañset da c'hwesal toull ebet kwa. Amzer zo c'hoazh, Louis. Anaout a ra ur istor Morisig mete. Morisig a yoa an daouzekvet grouadur d'er familh. Ar re all a yoa tout bras, moan, blev du eo ha Morisig a yoa bihan, tev, blev brun dezhañ. Ha bremañ an tad a yoa un tammig darbaret gant dra dezhañ blez perpoul teu emañ machi ma n'eo ket posupl. Met doa ket c'hoant goulenn digant e wreg ivez kwa. An dra n'eo ket traoù aes da c'houlenn. Bon, hag e chome se kwa. Kar Morisig, ouzhpenn an dra-se, a yoa a yoa luch oa ivez. Ya, met oa ket luch normalamant ivez, kar alies ar re luch deus ul lagad hag a lavar tammig bihan kaoc'h d'egile kwa. Ah non, Morisig oa ket e-se. Morisig gant e lagad kleiz El e gwelet ar steredenn e-barzh an e hag gant e lagad zehoù el e gwelet beg e votoù. Ya, Morisig a yoa saoz un tammig, ya. Met da gomañsamant ne oa ket saoz, hein. Nann, nann, da c'houde war-dro pevar pe bemp bloaz e postaget da gaozeal, kwa. Da c'houde an tad doa gwelet, an ode ma zo saoz ivez, dro Leon ar hamster, kwa. Ya, ha Morisig, en em c'houlenn a rea perak oa brun ivez kwa. Met e oa e soñjal, te pa 'moa graet anezhañ oa bet forzhik tommder. Hag e mete rostet e vlev abalamour d'an dra-se. Oui ket re kwa. En em boziñ a rea me ra gestion kwa. Ya, ha Morisig yoa kamm ivez. Ya, ah, oa ket reusiset tamm ebet. Met an dra-se deuet pa oa ganet kwa, e teue war a-dreñv. Ha bremañ ar medisin an doa graet an akouchamant petra ma ar sage-femme n'on ket petra vez graet an dra-se e vaouez. E vaouez sioul marteze ket, sage-femme, n'int ket tout avat met bon. Met he doa chachet re war ar gar pas a-walc'h war e benn. Ha bremañ doa un troad hag a yoa 20 santimetr oc'h egile. Setu neuze evel-just oa kamm ivez kwa. Me gamme ket atav hein. Kar pa vez azezet war, war ar gador 'vez da loc'hiñ, hein, eh, oa ket anv e kamm. Ma Doue, pa veze vale 'barzh ar ru, e gamme ket kalz ivez, kar un troad lakaet war an trottoir hag egile war... Gamme ket kement-se, non. Ah ya, me lavar deoc'h, Maurice, ya. Mais an dad, an tad en em boze met a gestion, quoi. Abalamour d'an dra-se, peogwir oa brun e soñje un tammig ivez peogwir oa deuet war an dremm e oa chomet e benn un tammig reizh war sa fourn quoi. Mat hag an traoù a-base. E grede ket goulenn gant e greg un tra bet tav quoi. Hag hervez tav ya oa aet d'ar match. An tad a blije ar foot dezhañ aet d'ar match. Hag e ekip doa gounezet setu neuze aet da roziñ ar victoire ivez kwa. Hag en gave gant kamaraded evet bep a lapat. Meur a hini eo bet benn ar fin. Hag bremañ oa o eizh eur da noz poan gae gêr. E c'hreg a yoa e prepar koan deja. Mat eo lavare an tad er enkan goulenn diganti mestra douzh 'ta Mourisig a zo diwarnomp. Dav en gavet en ti tout. Lakaet e c'hreg-se, gwelet a rez Maurice, n'eo ket tamm bet evel dezhañ ar re all kement-se. Daoust ha, n'eus ket kredet james de goulenn diganiz, met daoust ha Maurice a zo diwarnomp ivez sañset kwa. Met e c'hreg dezhañ soñjal petra emaout, me feiz kredabl zo Maurice zo diwarnañ, diwarnañ, diwar, diwarnout avat, me an henneg all eo n'int ket.